Don marlitum, pini alam arjan abangke nanglitum kadokave ta thumbnail kelang pen chini tahai po. Lasi alam arjan abangke lapuson henlo, non malom social media along adi penang an Karbipi mar atum la cake kecho videos abang adi ke viral do. Labangso alam arjan abangke nanglitum kadokave ta theklong tahai po. Jongsi theklonglelang pulote matha nangne, neli nangtum aphan paklangpo. Lasi nangtum a-video clips abang langnon, laso aphi le alam arjan aphuthak abang chethan nang aphuthak. Lasi don marlitum, nanglitum kadokave ta alam arjan mate a-video clips abang theklonglo. Lasi a-video clips along nanglitum kadokave ta theklonglo, alanglitum ke ajat kaprek, ajati kaprek kalilo. Lake ilitum angjir mate lake Karbipi mar atumlo. Lapen penang an atum kipu abangke halabangso alam arjan along, hala jitu cake kechovek abang, cake kang-ongvek abangke Karbi Anglong along inut nongnam kachethang klong inut actress pu ta pu. Lasi exactly abangke neli chinine, athe abangke neli video album kopine lang-o-e mati di. Lasi alangli actress lone, rong aso lone chinine. Tebonsita isi abangke kipudunji kangtung abangke lapu henlo. Monit atum ke anuttin si aning kehang kaprek mati di. Lasi anuttin aphan ke khang non perun-e, lapen anpar abangke keme kehingno tame aning hanglo pulote monit atum abangke keklem ning hang pulote klemchai titi. Lasi non ason tame lasonlo. Isi abangke cake ke kadokave ta order huro lapen hala cake ka-design atum abangke ili kosonsi ka-order ma halaso atengsi order po. Ilitum kadokave ta birthday ahut punon, wedding ceremony ahut punon, lapen kopine ajat kaprek kaprek anniversary ahut, a-ceremony ahut, a-cake ke-order ilitum kadokave ta theklonglo, a-design kaprek kaprek hedi. Sitame la non ason ilitum hala pamohera video clips nangtum kelang along ketheklong labangso a-cake a-design ajat abangke madu tame order abang avelang bon. Lapen neli abangke theklonglelang. Lapen nangtum theklong ma theklongle ma nangtum comment section along than pachini tha. Lasi isi abangke anuttin si pamoven pulo, anuttin si aning kehang kaprek mati di. Lasi alangli tame, alangli birthday lone, hala ajirpi a-birthday lone, ajirpo a-birthday lone, mate komat a-birthday lone, lapen kopi lone a-celebration lone, alangtum aning cheparonglo. Sitame hala a-cake abang hedi normal a-cake ason kalidet, bang hiar ke-order hur a-cake ason kalidet. Lasi laso apotsi monit ke anuttin si aning kehang kaprek mati di. Sitame aning kehang kaprek pusita ilitum abangke on camera abang hedi lapuson asai abang klempledet nangji apotlo. Isi abangke alangli jongsi inut actress pulote amenar abang chepetu chet nangji apotlo. Athe abangke alangli methang image ta kemesen verji aphan, lapen anpar ke Karbi film industry along ta alangli image kemedunsen verji aphan, alangli reputation kemesenji aphan abangke alangli mena ta chechini nangji apotlo. Sita isi abangke non ke alangli labangso alam arjan pen ajok hedi social media along alangliphan penang an akehingno kipu atum dolo, kangton atum dolo, kangthi atum dolo. Lapu alangli abangke isi ke alangli ning cheparong aphan, kalite alangli abangke inut, isi abangke ajirpi jirpo atum aphan just for enjoyment aphan, entertainment aphan pulo tahai lo mene he. Sitame hala rat atum abangke lapuson matha damdedetlo mati. Athe abangke video along nangtum kadokave ta thekdamlong. Hadak abangke alanglitum alam kaningje pen danglok, alangtum kangnek pen danglok, hala a-cake pen danglok hedi. Isi abangke alangli jongsi inut actress pulo tangte laso video along abangke actress pen hedi chetonte pinlo alam abangke. Non apor abangke ilitum social media akai mati di, lasi anuttin tame chere-o nangji. Monit atum mo by chance nangtheklok te nangkhinde memeji pu ason an abangke itum klempledet asonte mesenji alam abangke. Sitame jasemet pet abangke kadokave aphan kali hedi, malom abangke so-arlo atum penang an la social media along hedi kijui hedi masonsi hedi pamandet. Alam abangke social media along abangke alangtum a-bedroom hedi, alangtum me kejang adim asonsi chepinchongdet penang an so-arlo atum. Lake kadokave aphan kali hedi, inut banghini atum aphan. Alam abangke bedroom arlo ke ilitum kopi pilo keklem abangke. Bedroom arlo ke itum hem chingkir klingpo, itum ning hang ling. Pe ri chingthang name chingthangthe tame, athe jok ta nangthek nonglong abang ave mati di. Non so-arlo atum abangke social media along ke amethang bedroom asonsi chepinchongdet. Koson ma pulo tangte nangtum social media chetai along pen theklongji. La reels video kaselam punon, lam kaningje punon, kekan kelun punon hedi, prekpikpik. Athe abangke rong along abangke alanglitum choi soipak, chingchoi lok pen, pen soipak, ilok pen ke alangtum rong sun phuri hai hi tahai. Lam kanglit kopine ta ningje hai hi tahai. kangton kangthi alam ta ningje haihe tahai. Sitame social media along non nangtum theklonglo, nangtum kadokave theklonglo dei. Social media along non ake-ongdung atum abang ke penso epakvet pensi reels selamlo, choiso epakvet pensi reels selamlo. Kopi pon ma pulote hula social media along abang ke alanglitum a-bedroom asonsi chepinchongdet. Lasi laheihui abang ke itum che-maintain nangji alam abang ke inut discipline person, well educated person alam abang ke dei, knowledge keplengtang amonit. Lapen isi last abang ke lason atum dopik hol atum Karbi atum along ake-ongdung atum aphan kali hedi, seta inut banghini kadokave atum aphan kali. Kadokave atum abang ke hingno petpi mati. Room kedo, room rent kedo, lapen anpar ke kecharli amen pen bhara hem kedo, kecharli amen pen hostel kedo, jo lapuson atum dopik mati. Lasi ake-ongdung atum abang ke hem pen kebar a-aim le kaprek, hadak keklem dam asai le kaprek, jo lapuson atum dopik. Lasi laheihui asai tame hedi, itum abang ke chepang-ar pon nangji alam abang ke upcoming generation aphan ta itum matha pon nangji. Means itum non apor le mathathe pulote matha abang avelo, non apor jongsi itum chekirla dun thekthe pulote chekirla dun un-elo mo ke. Si neli lam pachok nang aphan kali hedi, sitame laso lam arjan aphuthak pen neli lam arjan keselam athe abang ke lalo. Itum image aphan abang chinghon nangji lapen anpar abang ke itum inut man pen kedo abang pulote itum hedi seminar abang chepedo nangji. Itum pini lam arjan abang ke lapu-an chetong thu nang apor kaprek. Kechok kechokche abang ke itum comment section along aphan pachini tha. Dumi thak me, kardom, kurvangthu.